Пихтовка гурт предприятиын ю-нянь утялтон ужъёссы йылпумъясько ини. Сезьы гинэ кӧня ке кылемын на. Бӧрысьгес таризэс утялтозы, али сое араны кутсаны вазьгес ай. Огъя вераса, возёсын бусы ужъёс умой радъямын. Мукет ужпум — ю-няньлэн удалтэмез. Туэ кӧс возиськемен киземъёссы умой ӧз ӝутске. Милям песокмы туж трос. И со туж, кызьы ай ко, шӧдске, если ву ӧвӧл ке, туж шӧдске, ю-нянь уг буды. Даже сравнивать кароно ке, самой зол берпум дыръёсы вал засуха 10-тӥ арын. 10-тӥ арын ми басьтӥмы 20 центнер гектарысьтыз. Нош туэ 15-16 центнер гектарысьтыз луоз, солэсь бадӟымез луоз. Соин ик вераны луэ, 10 арлэсь золгес туэ засуха вал милям. Трос аръем турынъёсын но Пихтовкаын рос-прос ӧз ӝутске, но ваньзэ-ӧвӧлзэ люкаса кӧс турынзэс тырмытӥзы. Берло зоръёс бере кукурузазы но умой ӝутскиз. Та кукурузаез октыны кутскомы сентябрь шорын, солэсь вазьгес уз дыр луы, витёмы кӧня ке куаръёсыз мед куасьмыны кутскозы, собере, главное, початокъёсыз золгес мед луозы. Початокъёсыз тросэз ай будэ на ай початокъёс. Собере умойгес вуиз ке, более питательной луоз сиос. Сюро таза пудозылы Пихтовкаын озьыен сиён тырмыт дасямын луоз, тулысозь ю-тысьсы но тырмоз. Нош чорыгъёсты гурт предприятиын сюдыны кутско куартолэзьысен. Соин ик карпъёслы тысь палэнысь басьтоно луозы. Юргис Алексеев, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.